Ya no ekyaliere sana estonenusu Pastor Lamech Onkware ne Chinguru Chiering'Ana kurwa set television ya Voice of Victory. Barabana sae twabire tugukwana mangana aranyara ko bagakubeke family etenene ekanisa nekenyoro na boigo eserekali. Mangana nara makongu sana kubwa manonta getugukwanira asaririe ubwama tebwenka. Nane nabalirete chira bano Nyasaye ngani nyakwanere. Akina akwariganire ko bwamune sabate gocha ninya tore lima aselimo kurende ntarakoro gosaba ningo tebie ikiare ntreme chando aschi family chinyinge kubuneka kwenyomo no kubuneka kwenyomo ya obokare na kare. Mangana rora basungu bakoroka mangana matuoni anga tano iringana litangani balimosa ometege songo yondekunga lesbianism bakungu na bakungu kubwa mono baikerere bakurigania gento kende heterosexual igento kende homosexual igento kende adultery igento kende fornication igento kiaga tano incest amangana yaiga abukira aseche kanisa amangana yaiga abukira ase family amangana yaiga abukire kubwamano ase school yongeria anataka ko aligania samangana yabana banyasaye torolenga inkinya saga netie okomenya gwaito kweri tukaseri tuko nande kerankuligirire getabu ekega kia barumi ngibwate kubwamano amangana yo egokwanira buna abantu baonjokeranire baonjokire gotiga amachika Nyasaye na kurigia kinsemo kyabo barabwo abanyene mono ekeroto gukigosaba ndage toigora sigetabu kia barumi eyemo bitakire bungo 18 lakini koige ko boroso nimbare ndara manganare ebungo bya 25 bitatu ekeroto gukikoyeka egetabu tokoroka baragwi 13 ekebunge yakemo mpaka 18 ikitura to kwanire sabate gocha ubuno boroso bano tokobeka gosa batora abana banyasaye no na bamuruarire abamukwereire yasawe ito ababwate chinkoro cheino tutwara basemerwe tani embera nobogimobo monena tato ito ense yengi atwachira asore nga ekera tokurwa sobosibwense Chinguru Chiering'Ana chitonchore mangana atwa kwaniro monene etoke ngatai asetore 90 umusaraba ebe ngoto kunire tobabao kare na kare babwato gosemeria gokubokigwa ikiagera onyene ense yoka tuwende ko rwa mabera asengencho totatwara bukare na kare abarwarire abanyara ko abakokwirwa maneno baremie ntumye buneke bekere kioro abana abakoigwe aseretare ya Yesu motorio ito amina abana banyasaye togende bono oboroso bwo koigeka ingane gocha gotoka Jumamosi gocha asegetabu kia barawi eyere 18 kefungia kama mpaka 18 naende leo no boroso nkobeka gwetera asegetabu kia barumi bunense yasarekire buna mwanya abantu baonjokere gokora ebinyasaye atabwato murori ore bunaroro getabu kia barumi kobwamono eyamo ibungo bya 25 asengenjere Chinguru Chiering'Ana wekansa omering'ana yego tebaiga ibunge 25 ikiagera batabarete ngangento kumanya Nyasaye akabatiga asebirengero biye chingenjo cyabo chimbe bakore ayata gwenereti ibunge 29 bagaichurwa ne chingenjo cyonsi kirya kitari boronge ekera bayijurwa asenjirenga buneye ngirane 25 kemo asengenche yo Nyasaye akabatiga batunyane okugani kwabo kubosoku goikaba kungu babo bagaonchora okomenyana kwomobere kwaboronge asogotario kwaboronge nabasacha boigo bagatiga okomenyana nabakungu kwaboronge bagasambwa se okoriya basacha sabasacha bagakora ogokora kubosoku bakanyora abanyene ogwakwa kwa boronge kogosali kwabo
Abantu banyasa mangana yaiga nigale kubwa mana mangana matinde mono sana ikerago kwanwa n'abarandia igare obosoku lakini abako yakora nigale kubwa mano amaya igare oyo mogoko mbari gutaka kubwa mano anyara kubagago kwanwa nande emanyakuru ekwana mangana yaiga ekera tugona kobeko boroso ntarera nari esegetabu kya barumi nane ndabo mwenge yeri tangani isana kefungia kemo ekera tuchi kubwatania mangana yonsi baruka ninjemba ya tolere lesbianism heterosexual homosexuality incest adult and fornication ibinte biga byabaire bunane kawaida ibinte byabaire abadanga digital ibinte byabaire nga nebintu kobwa muno enara abantu bamenyerete nabokorandi biya nabagotera biya lakini to kunwa sama nganaya sio kunwa sama nganaya iga lirorio ogotera gwasariki usio kunwa sama nganaya iga oborandi bwasarikire usio kunwa sama nganaya ikanisa yasarikire abantu batagete komenya na manganaya iga atano amatuoni lakini bagendere ko base kanisa na gutangasa mangano gotoreka eyire ngani gababoriri mase bibe tari baboriri ko rwase ebiba abantu banyasaye makoro yatabanga obobe bw'abantu bebisaku abantu bebisaku barenga sama nganaya lakini ngo nyaratorenga nande kanisa nkwengentera niere menaro abarumye aba korinteri tangani isano ekefungia kemo amangana akwanirwe kera asenga obotomani mbora asega tiye ino naendo obotomani buno boti bwana korolekana nonya na asa abantu bebisaku ngakibona amangana anara yaiga nwa oyo moino na menya ine na mugaise inwe mwa enenirie ine temugwenere tigo ichana tiga oyo korira ayo arusiwe ko rwase more bono amangana yaiga gukwanira ya matuone na kwanira abantu banyasa ikanisa yego yanchiranete Bibiliya omugusi Bibiliya y'omuntu omwomo igo bakorenta emigireri yarengense banyerenta ase kanisa abantu banyasaye igongeringa amangana yekerenko nyayigeka lakini ntagete mwensi pi oyo kwende kanisa no yore mugondo monyore motoke emesa rituko liye sabate gocha torigereringa nakinya sata gete tomenye nabakoyo ito yakinya sata gete tomenye nabana baito lakini sata gete tomenye chianti cheto ne chisokoro cheito obwamato bwasarekire asenge njorero sokoro teyo magokoro tayo atakonyara kobwamono nga mokoyo tayo atakonyara nga ngina biara tayo ise biara tayo ekorera teyo nya kige tabu kyabara gwego chikotote bie sabate gocha abana banyasaye mwebe kange asiri tukerio bono tigatuirane bono asige tabu ky'abarumi eyemo 13 obo bebwa abantu bebisaku nobono kubwa monoto gochera usobo bwa abantu bebisaku mpogende mpaka ase kanisa asaba chenu banyasaye bagotoka abana banyasaye ntegera moigwe ebungo 18 na kienda amwe ya nyasaye yauro kiwe koroigoro tariko runza igorase ogotamwiro kanyasaye wo abagutanga ekene nobo bebwabo Igobono bono boroso ntagete kobeka torore ngaki kobwa mono chinka chiasarikire ngaki obwa mate bwo komenya egati ya mwanya bantu lebwente gosikana gwasariwe lakini aserieta haleluya nyasaba akwe abantu bagukwana mangana maya lakini asaba gukora kole tofauti bali mwanyo rwa semesa abarumia yamo ebungo 15 bwana Onkware ndande 19 bono ayara nyare komanya igoro ya nyasaye aurukiwe asebare ekera nyasaye na abaurukeretie munanga kibagwenta komenya ibunga 20 na kichingenjo kiaye echi kitari kororekana engenjo yaye uko nkimanyekanete kurwase ogotongwa wense ase ebitongwa byonsi atongete Mwise kurigere kubwa mana asomo chakano ekere nyasaye agokora emirimo ritukuri etangani eliya kabere eliya gatatu eliya kane eliya akamanya kurwa gateba kwanete lakini ekera tocha kurigereria amangana akorekanira asobosi bwense abantu naya bagotambera asenge encho Chinguru Chiering'Ana kibwato buyabonga bunobwo ntubwatige ntotoranyara ko batogotamera asogosari enyomo
ebunga 20 nekemo nakino wanya bamanyete Nyasaye tiba mosigete buna Nyasaye gose ko mwakera ngambu ya mono kurende birengere byabo bikababosa na emyoyo yabo yobolirie kabekwa omusunte ebunga 22 bagatebanga mbale nobo ngaini kurende bakalirieka bagaonchorero bonene bwa Nyasaye oyo otari gosareka ase omubwekana bwekieni kya mwanya wanto oyo ore no gosareka na obwekinyoni no obwekingiti kire namagorane na obwekingiti kikwagura hano gaiga abantu bagachaka kuburukania kingiti na mwanya wanto onyantabe getyo boroso bya na omura akumingo murandi oni gabe barimo amangana ali agotora kurase television igonkelinga mwanya bantu bagaonchora kubwamano okoba kwa Nyasaye okoba kwa mwanya bantu bakaburukania mone kingiti ebunge 24 asayo Nyasaye akabatiga asokugani kwabo gwekinkoro kyabo batunyane obonyaka goika bagasalerania ogosika asemebere yabo barabwo ase barabwo bana Nyasaye amakweri no achakereta amarwaire no achakereta gosererania emebere yabo barabwo ase barabwo ekyagara batigete ekene kya Nyasaye bagachora oborimo bagasasimana gokora ebitongwa libaga yomotongi oyo ora bakwe kare na kare amina abana Nyasaye moneno ito atokonye kero tugocha gosoa engane ya mangana atano etwan ondeko bwamano otararobora sase tuabekeire tugocha gostuka yona basoranga kamunanje muike mesa kitarikiekyo kya ekimamosi egocha saa 8 amangana aya nara utukunya kabaga gokwa nweli mase elimo ngajige ndogekoro kwa lesbianism kyarwerete heterosexual homosexual incest adultery fornication nakinya sabu atomuro biryomuya ebinte byarentre ogoitana ase chinka ogotigana ase chinka chikanisa abantu babetruwe meyo abantu baikirase bakongentana abantu banyura mariogo ase ngencha mangana egatano amatuoni Nyasaye bunanya igegete ase mumenkoro anabatabinga na abariganirie ase ibungo bya 25 ase ngenche yo Nyasaye akabatiga batunyane okubani kwabo kubosoku goikaba kungu babo bagaonjero lyokomenya kumubere kwa boronge asogotari kwa boronge inero tokoroka kubwamano lesbianism na abasacha boyigo bagatiga okomenyana n'abakungu kwa boronge bagasambwa asokugania abasacha asabasacha namba ibere homosexuality bagakora ogokora kubosoku bakanyora banyene owakanwa kwa boronge kogosali kwabo timanye tiko bwamoro bona nakwariga handuri yabasani toje tokwanera mangana yakinya saga neti abantu banyala ko abakomenyana elinde nsebwene ebungo 23 ikiagara bata baretenga ngendo kumumanya Nyasaye Nyasaye akabatiga ase birengerero biye kingenjo kyabo kimbe bakore ayata gwenereti amuraga nimbarigererie inseko barigereria igonda abeti ndio soma kuru asebuku Chinguru Chiering'Ana atogosome Biblia igore yao abarumi ayarenge ya moto ikire bungo bya 25 bagaichiro ne kingenjo kyonsi kitari boronge itangani obobe okugania okobe okorengeraria okobe neribero no boiti neriomana no bongainere ana mangana go chikorentu na mangana ya atana matuoni na obogechani bakaba abagenkani abaitania abamogechani Nyasaye abachai abaenenu abetogia abaroisia mabe abatari kuiwera abaibuli babo kibungo kyo mwerio ibunga 23 nekemo abariri abatari abegenwa abatari nobwanchani abatari namabera ibungo bya 32 barabwo abanyenemba amanyete mone kineke Nyasaye kyaburonge nga abagokora ayo nebagwenereta makweri tibakoreta ayoka korene nigo bagwanchirana nabo
bako yakora omoneno itaba sesenie abana banyasase ritukuria rero ense nabo yatekire igo ense nabo yagundira ase ncherenga buneyo bono munganye mesa esabategocha tukwanire gitabu kia abarawi 14 kubungia kemo na 18 mbwamatiki bwente koba esokoro nabachokoro mbwamatiki koba esokoro nabana baye mbwamatiki bwente koba gati yangi na biara amo no mwana omunyomerete mbwamatiki bwente koba ase abantu tokoroka nga abako amangana ya sadekanira asense amangana nasa omonzi akira asinge ncheme chandeye ebene kanisa tore ebene inka ebene jisukuru ebene chinyagitari abana banyasana nko bariga ni asa amangana ya iga muikaranse nande muri kebuya elinde bosense njabwena bosama kweli enda mwamu obogenkani mbunyala ko abosira ko ruwaso bosibwense amono wetana okukwaretirwe asenge njo yamangana ya iga abantu babetenga bammaite nyasaye lakini barabu bonyene bakaririeka nyasaba konye ababuye bwajinza cyane cyane ko bakikoera nigondo umuntu bwechinsa monganya jinsa isana isato lituko liye sabato ase okubarentere getabu kyabara 19 isate ya mpaka 18 igigo cyugutworo cy'ubwamate tubantu nyakaba komenya enyome bwenere ekanise bwenere iritunya ko batoko nyomwase omuri akari ekari yesawo cyakoye kanisa yaye ase retaria yeso yoromotorio ito amina oyo pastor Lamech Onkware na anda bana munyasaye ngo sabatore nande kora atake go support igepindi ekeiga mambi nabora anyone ngakiaburire asenge njekera tugo cha studio abana munyasaye ngo ikatora asenge njo yo wakane besa inde toto ka sembeo onye go tagete igepindi ekega nrebia nabotora kwariganie asama sabo na mango kwande koraga nigo ga support abana munyasaye na mango kwande elinde ntorema waso asembeo asenge njo bokoreri bwa mangana igamaya esimiane 0710 711-471 asenge ncho yobo semboni wensi yoraganie asenge ncho yamasabo nensemo yogo support yenseme yega amangana ikera abange totori abasaye baito totori abangina baito totori egesako aseretaria yeso yoro motorio ito amina monene koranche litangani nyabere biamona asenge ncho wancha gontumia amangana namaroro igoro ko bwamano buni nyombo yanyare ko bagiye gosareka igobro kubwamana buna chisokoro chiasinyire korende nyomo abamagokoro abatata abamama chikolera amona abana bari bato nyomerete monene twangonyera ko bato bosabanga igoreike etwanjira mangana turarigererie esabate gocha namarito ayo monye no mwikomo chinya ko gogotora atokonye na ndakonye family abakwerere tato ito abaruare to monene baikere nando monene sabate taraera ebisibia awekera tokotegera matera atuaganio monene nga etokinga tuabera ba okegima secretary yeso yoro motorio ito amina mbarikiwe and God bless you. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.